Mo bann ser konpatriot, bonswar. Se avek gran plezir ek fierte ki mo pe adres zot azordi. Pou nou tou, Morisienn e Morisien, le 12 mars, li enn zour sakre. Sa zour la, li permet nou antan ki patriot fer de kiksoz. Dabor, selebre 51 an de viv an pe e an armoni dan nou diversite. Dezieman, li permet nou rapel kot nou finn koumanse, kot nou finn arive, e sirtou kot nou pe ale. Dan linite, nou finn avanse ek azordi nou site kouma enn lexanp a swiv par bann diferan institision internasional. Bann gran institision, kouma Labank Mondial, finn dir ki Moris pe kontigne fer bien e ki nou ena enn gran potansiel pou fer ankor pli bien. Nou lafors, se linite nasional. E si azordi nou pe dibout ansam, se parski an 1968, nou bann gran dimoun finn montre matirite pou pa tom dan piez de laviolans ek divizion. Zot inn desid pou travay ansam pou lavenir zot zanfan, ek pei finn avanse. Mo salie zot kouraz ek zot determinasion. Azordi, apre 51 an, mo kapav dir ki mo fier pou diriz enn gouvernman ki anvi amenn enn politik pli zis e asire ki tou dimoun gagn mem sans ek fer progre parey. Tem "Dan linite nou avanse" ki finn retenir sa lane la, li reflet enn volonte pou inir nou lafors pou enn pei meyer pou nou ek bann zenerasion fitir. Zot pou rapel ki le 25 fevriye 2019, Lakour Internasional de Zistis finn donn enn avi ki pou res grave dan listwar nou pei, kan li finn dir ki Langleter bizin aret ladministrasion de Chagos o pli vit posib e ki bann pei manm bizin kooper avek Nasion Zini pou ki dekolonizasion nou repiblik li konplete. Pou lepep de Moris, se enn gran viktwar, non selman pou nou, me nou finn demontre lemond antie ki kan enn lepep li ini, li pou touzour reisi, kelkeswa ladversite ki devan li. "Dan linite nou avanse", li osi reflet nou langazman pou konsolid nou relasion, sirtou avek bann pei de pepleman kot nou bann gran dimoun ti sorti pou vinn Moris pou zot travay dan bann kondision ki ti extrememan difisil. Dayer, nou onore par laprezans de prezidan de Madagaskar, Andry Rajoelina, a lokazion le 12 mars, e kelke tan de sela, nou ti ena le gran plezir pou akeyir le prezidan di Mozanbik a Moris, akot nou pe etabli bann aks de kooperasion dan plizier domenn. Dan sa kontex la, li inportan mo soulign kontribision imans de Lenn e so langazman pou lavansman nou pei, akot plizier proze far pe inplemante a Moris ek a Agalega. Mo vizion pou prosin 50 an, se avan tou ki nou tou kontigne viv dan linite ek diversite. Apre, ki nou konn enn devlopman ki amenn prosperite ek zistis sosial pou tou dimoun, me ki anmemtan nou konn prezerv nou lanvironnman. Baz pou sa vizion la finn fini met anplas ek res ankor pou fer. Zistis sosial inn konn enn gran progre, kan lane dernier nou finn introdwir saler minimem. Mo pa finn aret la. An zanvie sa lane la, travayer finn gagn enn ogmantasion de 400 roupi, ek nou bann gran dimoun osi finn gagn ogmantasion lor zot pansion. Okenn pei napa kapav fer progre si so lepep pena ledikasion. Se pou sa ki mo finn vinn anonse an zanvie sa lane la, ledikasion tersier gratis dan bann institision piblik. politik gouvernman finn koumans port so frwi. E mo bien kontan pou konstate ki somaz finn bese e ki li leto lepli ba depi dernie 10 an. Se gras a politik ki gouvernman finn amene. Sa semenn la, mo finn vinn avek enn mezir ki pou benefisie bann madam ki anvi ouver zot prop biznes. Nou kone komie li ti difisil pou gagn enn ti finansman. Azordi, avek DBM, zot pou kapav gagn ziska 500 000 roupi san bizin al rod garan. Krwasans ekonomik finn ogmante e kalite lavi bann Morisien pe ameliore. Me nou touzour pe fer fas a sertenn bann difikilte. Mo kone ki boukou fami ankor pe gagn problem delo e ki ena lezot pe gagn problem inondasion. Mo'nn fek dir li ki enn de nou bann priorite se prezerv nou lanvironnman. Malerezman, sanzman klimatik fer ki boukou lapli tom dan tigit letan, dan bann diferan rezion kot pa abitie. Nou gouvernman finn deza met de miliar dan konstriksion bann drin. Ek nou pou kontigne ziska ki nou rezoud problem la. Dan sak bidze ki mo finn prezante, mo finn donn enn latansion partikilier a sa problem la. Nou pe fer tou nou mie pou ed bann dimoun ki finn afekte, ki li resaman la a Cottage, Terre Rouge, Riche Terre e Rodrig. An term sekirite, mo ti a kontan ki tou sitwayin morisien kapav sirkile ek viv dan zot lakaz san okenn traka. Se pou sa ki mo'nn vinn delavan avek le proze de Safe City, kot nou pe instal plis ki 4000 kamera dan bann diferan landrwa. Ou kone, ena dimoun pe dir ki sa proze la pa bon, ki pe met tro boukou kamera. Ki dimoun dapre ou ki pa kontan ki ena plis sekirite? Apar, biensir, bann mafia, bann voler, bann trafikan, ou bann seki pe rod soutir zot. Morisien e Morisienn, dan anviron 5 mwa, nou pou viv bann moman bien for de patriotism, kan nou tou nou pou deryer nou bann atlet ki pou partisip dan les Jeux des Îles de l'Océan Indien, ki pe organize set fwa si a Moris. Pei antie pou vibre. E avek viktwar dan Lakour Internasional de Zistis a La Haye, lor Chagos, nou finn viv bann moman intans. Li'nn permet nou gagn respe kominote internasional. E ankor enn fwa, Moris finn prouve ki malgre so tay, li kapav reisi, ki li kapav rasanble otour de li, ris ek pov, e bann pei dimond antie finn afis zot solidarite avek nou pou ki lazistis triyonfe. Mo pou termine an remersian lapopilasion pou so soutien dan sa gran konba la, ek mo fer apel a zot solidarite dan bann lezot konba ki ena pli divan. Azordi ki nou pe selebre 51 an nou lindepandans politik ek ekonomik, mo le ki dan linite nou kontigne avanse pou progre e prosperite nou pei. E viv Larepiblik! Mersi pou zot latansion.